Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Лъэпкъым и уэрэдус цӏэрыӏуэ. Ди дэгъу лъапӏэхэ. Мы щӏыщхьэм зы лъэпкъи щыӏэу къыщӏэкӏынкъым езым и дуней тетыкӏэм, дуней еплъыкӏэм, гупсысэкӏэм тегъэпсыхьауэ и макъамэхэри щымыту. Ди дежкӏэ сыкъэӏэбэжынщи, адыгэм и гъэсэныгъэ хабзэхэми щӏыпӏэшхуэ щаубыд макъамэ щӏэнхабзэм. Цӏыхум и сабиищхьэм и гущэкъу уэрэдхэм къыщыщӏэдзауэ и гъащӏэ псом и гуфӏэгъуи и гукъеуи хилъхьэу къыдогъуэгурыкӏуэ уэрэдыр. Икӏи аращ уэрэдым цӏыхугур хуэзыгъэушам апхуэдиз пщӏэрэ щӏыхьрэ къыхуащӏу щыщытари. Адыгэ лъэпкъым и налкъуту, и вагъуэу, уэрэдус пажэу диӏар псоми зэрыфщӏэщи, Даур Аслъэн Алий и къуэращ. Ар гъащӏэ кӏэщӏ хъуами, куэд хузэфӏэкӏащ. Къатщтэмэ, ноби лъэпкъым Аслъэн и уэрэдхэр ди гуфӏэгъуэр иритӏэту, ди гукъеуэр иридгъэтӏысу къытхуэнащ. Сыт хуэдэ псэ къабзэрэ гурылъ дахэрэ уиӏэн хуей апхуэдэ уэрэд, макъамэ дахэ птхын папщӏэ? Нобэр къыздэсым адыгэ лъэпкъыр ироин, иропагэ а лӏым и уэрэд къызэрымыкӏуэхэм, жысӏэмэ сыщыуэну къыщӏэкӏынкъым. Гъащӏэм зы щӏэин цӏыхум къигъэнэн хуеймэ, мы лӏы къызэрымыкӏуэм хузэфӏэкӏащ и гуращэ дахэхэр лъэпкъым и щӏэину къытхуигъэнэн. Минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм Шэрджэсыр Урысейм зэрыгухьэрэ илъэс щиплӏ щрикъур Москва щагъэлъапӏэм щыгъуэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и лӏыкӏуэ гупым хэхуа Даур Аслъэн ищӏэ хъунтэкъым апщыгъуэм илъэгъуа дахагъым, зэхиха макъамэ, уэрэд хьэлэмэтхэм зыӏэпашэу и гъащӏэ псор макъамэм пыщӏа зэрыхъунур. Гъуазджэм и дахагъым хуэуша щӏалэм къыхиха гъуэгум техьэну тригъэгушхуащ а зэманым макъамэтх бэлыхьу щыта Мурадели. Пэжым ухуеймэ, Аслъэн Москва къызэрикӏыжу Ставрополь дэт музыкальнэ еджапӏэм щӏохьэ, минрэ щибгъурэ хыщӏрэ щы гъэми ар къеух. Еджэгъуэ илъэсхэм еджэным къыдэкӏуэу щӏалэ гурыхуэм езым макъамэ зэхилъхьэн ирегъажьэ. И япэрей уэрэдхэми цӏыхухэр дехьэх, ахэр радиокӏэ къатын щӏадзэ. Апхуэдэ лъэбакъуэхэм ягъэгушхуэжа щӏалэм еджапӏэм и уэрэджыӏэ гупым макъамэ яхуитхын щӏедзэ, уеблэмэ программэ зэхэлъ псо яхузэрегъэпэщ, гупым и унафэщӏ ящӏри, абы и къалэнхэри пылъхьэншэу макъамэ тхыным дехь. Гупым макъамэ яхузэхилъхьэм куэду хегъэхьэр Ищхъэрэ Кавказым ис лъэпкъхэм я пшыналъэхэр, ахэр тегъэчынауэ зэпкърихын щӏедзэ. Апщыгъуэм иригъэкӏуэкӏа къэхутэныгъэ лэжьыгъэр иужькӏэ сэбэп Аслъэн къыхуохъуж. Зэчий хьэлэмэт иӏэм, дуней макъамэ зэхэлъыкӏэ хабзэ зэхуагъэсам и лъэпкъ макъамэхэр, нэгъуэщӏ лъэпкъыбэ макъамэхэр хепщэжри, зыми хэмыгъуэщэну езым и макъамэ зэхэлъыкӏэ хъэтӏ иӏэж мэхъу. Щӏалэм и зэчий, и ӏэдакъэ къыщӏэкӏ макъамэхэм я дахагъэм и егъэджакӏуэхэми еджакӏуэхэми гу къылъамытэу къанэкъым. Ахэм я чэнджэщкӏэ Даурым и ӏэщӏагъэм пищэну Москва дэт консерваторием щӏохьэж. Абы и насып къехьри, ӏэщӏагъэ къыхихам и макъамэтх цӏыхушхуэ бэлыхьхэм я зэманыфӏым тохуэ, ахэм ирагъаджэ, ягъасэ, я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм йодэӏу. Абдежым щеджа илъэсхэм Аслъэн макъамэ тхыным, къэхутакӏуэ лэжьыгъэм зрет, лъэпкъ макъамэ куэди къегъэщӏэрэщӏэж. Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, а зэманым Даурым итха макъамэу хъуар цӏыхухэм я пащхьэ щагъэзэщӏащ. Ар зыщӏари Урысейм и музыкант художественнэ гуп нэхъ цӏэрыӏуэхэращ. Икъукӏэ ягъэлъэпӏащ Аслъэн итха «Черкесская рапсодия» жыхуиӏэр. Ар Союзпсо радиом и гъэтӏылъыгъэхэм хэлъхьауэ щытащ. Фыкъедэӏу абы. Даур Аслъэн и зэчийр икъукӏэ фӏыуэ щыболъагъу а зэманым и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа Бгырыс уэрэдитху зи фӏэщыгъэцӏэм. ӏэзагъ хэлъу итха макъамэхэм цӏэрыӏуагъ къыхуехь. Макъамэтх щӏалэгъуалэ урысейпсо зэпеуэм деж уэрэджыӏэ гупым щагъэзащӏэри, ещанэ увыпӏэр къыщехь. Даур Аслъэн и макъамэхэр апхуэдизкӏэ дахэщи, ахэр зэхомыхыу удз гъэгъа мэ дахэу къыпщӏихьэу къыпщохъу, жиӏауэ щытащ а зэпеуэр къэзыпщытэж гупым и тхьэмадэу щыта макъамэтх Свиридовым. Псалъэ гуапэ къыхужаӏахэм, и зэчийм и щыхьэту Даур Аслъэн здеджэ консерваториер къимыух щӏыкӏэ Урысейм и композиторхэм я союзым хагъэхьа. Ар къызэрымыкӏуэ ӏуэхугъуэщ, апхуэдэ щӏыхь къэзылъэщри къэралым деж зырыз дыдэщ. Фыкъедэӏу Бгырыс уэрэдитху жыхуиӏэм и зы ӏыхьэм. Сыт хуэдэ щӏыхьрэ пщӏэрэ къэрал утыкум щимыӏами, абыхэм димыхьэхыу, лъэпкъым и къуэ пэжыр консерваториер къызэриухыу къызыщалъхуа и лъахэм къегъэзэж, Черкесск дэт музыкальнэ училищэм и унафэщӏ мэхъу. Къыкӏэлъыкӏуэ илъэсхэм Аслъэн щӏэгъэхуэбжьауэ макъамэ тхыным зрет. Лъэпкъыбэ республикэм и мызакъуэу, Адыгейми Къэбэрдей-Балъкъэрми и макъамэхэмкӏэ, уэрэдхэмкӏэ цӏэрыӏуэ щохъу. Лъэпкъым и дэтхэнэ нэрыбгэми и уэрэдхэмкӏэ я гур къехьэху, адыгэ макъамэхэр, уэрэдхэр егъэщӏэрэщӏэж. 1173 гъэм Аслъэн етх Къуажэ уэрэдхэр, кантатэр. А тхыгъэр апхуэдиз ӏэкӏуэлъакӏуагъэ, ӏэзагъэ хэлъу тхащи, умыгъэщӏагъуэу къанэкъым. Икӏи умычэнджащэу адыгэ макъамэхэм, уэрэдхэм я нэхъыфӏхэм ящыщ зыуэ жыпӏэ хъунущ. Кантатэм и зы ӏыхьэ Истамбыл гъуэгур жыхуиӏэр сыт и уасэ? Адыгэ лъэпкъым и тхыдэм щыщ нэхъ ӏыхьэ гуауэ дыдэр абы уи нэгу къыщӏегъэхьэж. Уегупсысмэ, мыр уэрэдкъым. Аслъэн итха а тхыгъэр лъэпкъым и щӏылъэныкъуэ псыхэкӏуадэ хъуам, гъэрибу хамэщӏым телӏыхьыжам, зи хэкужь зыхъумэу хэкӏуэдам хуагъэува фэеплъ сын хьэзырщ. Аслъэн и уэрэдхэр бзужьейхэм зэӏэпахыу ягъэбзэрабзэм хуэдэу лъэпкъым зэӏэпахыу яӏурылъщ. Шэрджэсым, Къэбэрдейм, Адыгейм ис адыгэхэм я дыщэ щӏэинщ. Даурым ищӏа лэжьыгъэр гъунэншэщ, а лэжьыгъэм щӏыхьу, пщӏэуэ къыпэкӏуари абы и щыхьэтыжщ. Макъамэтх, егъэджакӏуэ, дирижёр, ӏуэрыӏуатэ къэхутакӏуэ, музыкальнэ бэдаущ лэжьакӏуэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и макъамэтххэм я тхьэмадэу щыта Даур Аслъэн, Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, Абхъазым гъуазджэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ артист цӏэ лъапӏэхэр къыхуагъэфэщащ, Урысейм и къэрал саугъэтыр къратащ. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, Даур Аслъэн ди республикэм и гимным и зэхэлъхьакӏуэщ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гимнри зытхащ. И гъащӏэмкӏи и макъамэхэмкӏи дыщэпсу адыгэ лъэпкъым и тхыдэмрэ гъуазджэмрэ хидыкӏащ Аслъэн. Цӏыхум сыт щыгъупщэжми, игу имыхужыр макъамэращи, уэрэдыращи, уи цӏэр сыт хуэдэ зэмани лъэпкъым ӏурылъынущ, Аслъэн. Ди лъахэм сикӏрэ лъэпкъ зэхыхьэу, Сыщыщ къащӏэну къызэупщӏхэм. Гушхуагъэ иныр гум къыхыхьэу, Сэ яжызоӏэр сыадыгэщ. Ди къэралышхуэм къыщынаӏуэу ӏуэхуфӏ щилэжьмэ бгырыс хэку, Си гъащӏэ нэхъри щыхъуу гуакӏуэ, жызоӏэр гушхуэу ар адыгэщ. Я къуажэ хьэщӏэ къыдыхьауэ, ягъэблэгъэныр зафӏэтрихьэмэ, Уардагъэ дахэм сихьэхуауэ, жызоӏэ гушхуэу ар адыгэщ. Ди къэралышхуэм къыщынаӏуэу ӏуэхуфӏ щилэжьмэ бгырыс хэку, Си гъащӏэ нэхъри щыхъуу гуакӏуэ, жызоӏэр гушхуэу ар адыгэщ. Лъэпкъ зэкъуэшыгъэр и лъым хэлъмэ, хужаӏэ гушхуэу щэн зэхъуапсэ. Щӏэблэ узыншэ хьэлэлыгъэ, лэжьэгъуэм дежи къимыкӏуэту. Ди къэралышхуэм къыщынаӏуэу ӏуэхуфӏ щилэжьмэ бгырыс хэку, Си гъащӏэ нэхъри щыхъуу гуакӏуэ, жызоӏэ гушхуэу ар адыгэщ. Си гъащӏэ нэхъри щыхъуу гуакӏуэ, жызоӏэ гушхуэу ар адыгэщ. Ди къэралышхуэм къыщынаӏуэу ӏуэхуфӏ щилэжьмэ бгырыс хэку, Си гъащӏэ нэхъри щыхъуу гуакӏуэ, жызоӏэ гушхуэу ар адыгэщ. Си гъащӏэ нэхъри щыхъуу гуакӏуэ, жызоӏэ гушхуэу ар адыгэщ. Тхыгъэр иризэлъэщӏэзгъэхьэну сыхуейщ Бемырзэ Мухьэдин и усэу Даур Аслъэн и фэеплъу зэхилъхьамкӏэ. Иремыкъутэ фигу схузэӏухар. Налшык бжьыхьэпсу щхьэщосыкӏыр жэщыр, мазэгъуэ нэхум нуркӏэ нэр щӏесыкӏ, я бзий лъэ кӏыхьхэр вагъуэхэм къашэщӏу, мэзкхъужь гъуэжьычу уэгум къыхосыкӏ. Къызжаӏэ хуэдэщ ахэм. Сымаджэщым зэману ирикъунщ уэ щепхьэкӏар, къыщӏэкӏи щӏыбым еплъ мы гъатхэ жэщу мазэгъуэ нэхум тхъуэпскӏэ игъэпскӏам. Мэитхъур жаӏэр щхьэпэ узыгъуищэм, мей жыг гъэгъахэм я мэр нэхъ хущхъуэжщ. Ар зышэм игукӏи и псэкӏи зыхищӏэу, и гуащӏэми къаруми къыхохъуэж. Къыхихьи уэри мы жэщ дахэ псыфэм гупсэхуу къурш хьэуакӏэ зыгъэнщӏыж, цӏыхупсэм дыхьэ уи уэрэд макъыфӏэр аргуэру тыгъэ цӏыхухэм яхуэщӏыж. Си вагъуэ нэхухэ, си псэм пэсщӏ мазэгъуэ, иремыкъутэ фигу схузэӏухар, сэ зыми хэмылъыжу си ӏэзэгъуэ, си гъащӏэри уэрэдри сыухащ. Фӏэкӏа щыхэнэжынукъым жэщ уафэм Си насып вагъуэ хъуар игъуэнэмыс. Шэрджэс щӏыналъэ ену си гум щызгъафӏэм Фӏэкӏа къыхуэнэжакъым уэрэдус. Сэ сщӏэну сымыщӏау и ӏыхьэ плӏанэр Здехьыж ахърэтым гъащӏэ сӏэщӏэкӏам, Мэз лъапэм нэсыжа сэнтхыщхьэ бланэу Си гугъэ, сэ къысфӏощӏыр уаукӏа. Федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.